kamsham ai gaw nga na i, Karai Kasang a npu hta n taw mayu ai, Karai Kasang a hkang da ai matsun maroi ga ni hpe n kam hkan ai rai yang gaw, anhte a makam gaw nat ni a kamsham ai lam hte maren sha. Grai chyeju hpring tsup ai, shani ningnan rai u ga law. Dai ni anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe e, kamsham na, hkawm na, galaw na, ngu ai ga baw npu hta jawm n-gun la na hku re. Mahta da ai chyum daw gaw, Yaku laika daw kaba 2 kaji 14 kaw na 24 re hku re. Yaku daw kaba 2 kaji 14 kaw na 24. Ndai Yaku laika hpe yu dat ai shaloi gaw, shi makam masham hta magam bungli lawm ra lam hpe e, shi madung dat nna tsun da hku re. Ndai daw kaba 2 kaji 14 kaw na 24 hta e mung, makam masham hta magam bungli lawm ra lam hpe shi ga shadawn masum tsun let e, sharin achyin da ai hpe anhte ni mu lu ga ai. Shawng ningnan na ga shadawn gaw daw kaba 2 kaji 14 kaw na 17 hta anhte ni mu lu ai. Ndai ga shadawn hta e gaw, Hkristan langai wa e hpunau wa langai ngai shing n rai, gajan langai ngai singgu krin rai nga ma ai hte, shani shagu sha na lu sha sha hpa n hprut ma yang gaw, nanhte hta na marai langai ngai ngwipyaw ai hte wa masit, lum nga mu, hkru kat nga mu, ngu nna tsun timung, i hpa n jaw ai sha dat dat ai rai yang gaw, dai gaw tsun shaga ai lam i gaw kaman lila sha re nga na ndai hta e tsun da hku re ai. Ndai gaw e kamsham ai hpung masha langai wa i ra kadawn nga ai, ndai lu na sha na hpa n nga ai wa i, bu hpun na n nga ai wa hpe e, n-gup aga hte sha lum nga u, hkru kat nga u nga tsun nna i, tinang gaw hpa mung n grum dat ai rai yang gaw, ndai wa na makam gaw chyasi sha re nga i, hpa akyu n nga ai nga na ndai hta e tsun da ai hku re ai. Kaja wa nan ndai kamsham ai wa langai ngai gaw, tinang ndai ra kadawn ai wa hpe mu nna, tatut n galaw dat ai shaloi gaw, ndai teng sha i, ndai mu mada ai wa gaw teng sha hkam sha lam n nga ai i, masha wa a ra kadawn nga ai lam, gade ra kadawn nga ai lam ngu ai, nga ai hpe e, shi a myit hta e hpa hkam sha lam n nga ai hpe e, ndai gaw e madun nga ai. Kadawn ai wa hpe hpa n lu, hpa n grum dat ai re majaw, shi a n-gup ga hku na gade mi dwi sa ai ga mi rai timung i, htaw gaw ra kadawn nga ai gaw lu sha sha hpa i bu hpun na lam ni re majaw, shi a ga ndai gade dwi sa ai ga rai timung, kaman sha rai mat ai nga na ndai gaw e tsun da hku re. Dai re majaw ndai chyum daw hta e, Yaku hku na gaw kamsham ai wa hta e magam bungli n lawm yang gaw, chyasi rai nga ai nga na shi shadum da nga ai. Lahkawng hku na gaw shi jaw da ga shadawn gaw nat ni a lam ga shadawn rai nga hku re ai. Ndai gaw e, shi hpaw tsun da da nga jang, nat ni mung da Karai Kasang re hpe shanhte chye ai, kamsham ai, ngu jang hkrit gari nga ma ai nga na tsun da ai. Ndai gaw e, nat ni hku na gaw Karai Kasang nga ai hpe e shanhte chye ai. Rai timung, shanhte ni gaw Karai Kasang a up hkang ai npu hta e n kam taw ai ni re ai. Ndai zawn e Karai Kasang a up hkang ai npu hta e n kam nga ai shaloi gaw, shanhte ni ari hkrum na lam i, jeyang hkrum na lam hpe e chye ai majaw, hkrit gari nga ai lam hpe e, ndai gaw e tsun da hku re ai. Shanhte a kamsham ai lam gaw, myit simsa ngwipyaw ai lam hpe e n shabyin ai sha, hkrit gari ai lam ni hpe sha shabyin nga ai lam hpe e, ndai gaw tsun nga hku re ai. Ndai chyum daw hpe yu ga nga yang, ndai teng sha kamsham ai wa gaw, Karai Kasang a npu e taw ai ngu hpe anhte ni mu ai. Shi hkang da ai ga hpe e madat mara hkan nang hkan sa ai ni re hpe e anhte mu lu ai. Kamsham ai gaw nga na i Karai Kasang a npu hta n taw mayu ai, Karai Kasang a hkang da ai matsun maroi ga ni hpe n kam hkan ai rai yang gaw, anhte a makam gaw nat ni a kamsham ai lam hte maren sha re lam, ndai gaw e shi shadum da hku re. Nat ni mung Karai Kasang hpe kamsham ai timung, npu kaw n taw mayu shaloi, anhte jeyang ai hpe hkrum na i, dai re majaw, Karai Kasang a npu hta n taw ai makam ndai gaw, kaman sha re nga i, hpang jahtum e Karai a jeyang ai kaw na mung n lawt lu ai nga na, ndai chyum daw hta e, Yaku hku na shadum da hku re ai. Masum ngu na ga shadawn gaw Abraham a lam re hku re ai. Ndai Abraham a makam hte seng na ga shadawn hpe e, kasa Pawlu mung ndai Roma daw kaba 4 hta e shi ga shadawn hku na lang da hku re ai. Ndai gaw e, Abraham gaw Karai Kasang hpe kamsham ai a marang hta e, dinghpring ai wa ngu na, masat hkrum ai lam hpe e, anhte Ningpawt Ninghpang daw kaba 15 kaji 6 kaw mung mu lu ai hku re ai. Abraham a myit masin hta e Karai Kasang hpe kamsham ai lam shawng nga wa ai. Ndai shi dai kamsham ai lam hta she, shi na sak hkrung lam hta e, ndai tatut hkawm sa ai, hkawm sa ai lam galaw ai, ngut ai hpang tatut galaw ai lam ni hpe e, Abraham a sak hkrung lam hta e anhte ni mu lu ai hku re ai. Shi, Karai Kasang a up hkang ai npu hta e shi sak hkrung ai, Karai Kasang matsun madun ai lam ni hta e shi hkawm sa ai lam hpe mu ai, ngut ai hpang shi tatut galaw ai lam hpe e, gara kaw e mu lu a ta nga jang, shi a kasha shingtai Isak hpe e, shagu hkungga hku na nawng ya na matu Karai Kasang hpyi ai shaloi, gwi gwi nawng jau ai wa re hpe e, anhte ni mu lu ai hku re ai. Ndai kaw e, ndai shi kasha hpe shagu hkungga hku na nawng jau ya na hkyen ai lam ni hpe e, anhte Ningpawt Ninghpang daw kaba 22 hta anhte ni mu lu ai. Ndai Abraham a makam hpe rai timung, Hebre laika daw kaba 11 hta e mung, anhte ni shi ga shadawn jaw da hpe anhte ni mu lu ai hku re. Ndai Hebre daw kaba 11 kaji 17 kaw na 19 hta e, Abraham gaw chyam yu hkrum ai shaloi, kamsham ai hte Isak hpe hkungga di nna nawng kau ya wu ai. Isak hta e na a amyu matu tai nga na ra ai, nga nna ga ndat ni hpe hkap hkam la ai wa gaw, shi a kasha shingtai hpe nawng kau ya wu ai. Shi shingdi nawng kau timung, Karai Kasang gaw si mat ai ni kaw na pyi bai sharawt ya lu ai, ngu nna myit kam wu ai. Dai rai nna, ga shadawn hku tsun yang, si mat ai ni kaw na shi hpe bai lu la wu ai, nga. Ndai kaw tsun mayu lam gaw, hpa baw ta nga jang, Abraham gaw, Karai Kasang shi hpe e, shi a makam hpe chyam ai ten i, kasha shingtai hpe jaw ya na, ngut ai hpang, ndai kasha shingtai hku na she shi a amyu matu mara ni law htam wa na, amyu kaba byin wa na nga na, ga ndat jaw da hkrum ai wa rai nga. Rai timung, Abraham gaw grai myit hkawn ai hte i, Karai Kasang hpyi ai hpe e, shi manu grai shadan ai kasha shingtai sha re hpe rai timung, shi gaw nawng jau kau ya ai. Nawng jau na matu shi i myit hkut ai. Dai kaw she, shi dai zawn e nawng jau na matu myit hkut ai lam gaw, hpa baw a majaw re ta nga jang, Karai Kasang gaw si ai kaw na mung jahkrung sharawt ya lu ai Karai re nga i. Dang jang, shi a kasha hpe hkungga hku nawng jau kau ai ten hta, si mat wa rai timung, ndai kasha hpe Karai Kasang gaw sharawt la lu na re ngu na shi kam ai wa re nga na, Hebre laika hpe ka ai, laika ka sara wa gaw tsun da hku re. Dai re majaw, ndai Isak hpe hpang jahtum ai Karai Kasang gaw, i, ndai hkungga hku na n la ai sha, ndai hkungga shan langai hpe alak mi bai lajang ya hte e, Abraham hkungga nawng ya ai, i, dai shaloi kasha asak lawt lu ai gaw, hpa baw hte bung nga ta nga jang, si ai kaw na bai hkrung rawt ai hte bung nga ai, nga na ndai Hebre laika ka sara wa hku na tsun da hku re ai. Ndai gaw e, Abraham a makam gaw, i, Karai Kasang gaw hkrung ai Karai re, hpan da ai Karai re ai, si ai ni hpe asak bai jaw lu ai Karai re ngu hpe kamsham ai hte, shi a kamsham ai lam hpe tatut hta e mung, shi gaw madun dan mat wa ai lam rai nga hku re ai. Dai re majaw, ndai Abraham a sak hkrung lam kaw na mung, anhte na makam hta e, anhte tatut galaw ra ai lam ni hpe anhte ni mu lu ai. Ndai zawn e, anhte a makam lam hpe anhte ni tatut hkrang shala wa ahkying ten hta e, Karai Kasang gaw anhte ni hpe e, shaman ya na i, anhte hpe lam woi ya na ngu hpe e, anhte ni ndai Abraham a mabyin kaw na anhte ni mu lu ai hku re. Dai re majaw, ndai Yaku daw kaba 2 kaji 21 kaw na 22 hta e, shi tsun da ai hta, anhte a wa Abraham dai hkungri ntsa e, shi a kasha Isak hpe hkungga shatai ai shaloi, magam bungli hte dinghpring wa lu ai n rai ni? Dai rai nna, dai kamsham ai gaw shi a magam bungli hte rau shachyen nna, dai magam bungli a majaw dai kamsham ai gaw tup wa lu ai hpe nang mu lu ndai, nga. Dai majaw, Abraham gaw Isak hpe shagu hkungga nawng ya ai hku na, shi a makam hpe tatut hkrang shala ai shaloi, dai makam masham gaw grau nna, ndai tup wa ai nga i, dik tup wa ai hpe e tsun, ndai tatut hta e i, anhte mu mada lu ai dik tup wa lam re hpe e, ndai hku e tsun da ai hku re ai. Dai re majaw, Abraham na sak hkrung lam hpe yu dat ai shaloi, shi a sak hkrung lam gaw Karai Kasang hpe kamsham ai kaw na hpang ai, kamsham ai hta e Karai Kasang hte rau hkawm sa ai, hkawm sa ai Karai Kasang a up hkang ai npu hta taw nna, shi a tatut sak hkrung lam hta e Karai Kasang galaw shangun mayu ai lam ni hpe mung, shi tatut galaw mat wa lam ni hpe e, anhte mu lu ai hku re. Dai ni anhte kamsham ai masha langai hkrai rai timung, anhte Karai Kasang hpe kamsham ai, anhte myit masin kaw na, shawng ningnan e, Madu Yesu Hkristu gaw anhte a Madu re, hkye la Madu re ai, yubak kaw na hkye la ai wa re ngu hpe kamsham ai kaw na anhte gaw hpang wa sai re. Ndai makam hta anhte ni gaw kamsham ai ni re hte maren, ndai makam hta anhte ni gaw hkawm nga ra ai, ndai makam hta anhte gaw galu kaba wa ra ai hku re ai. Ndai zawn e galu kaba wa ai ngu ai hta e gaw, grau na Karai Kasang a up hkang ai npu hta e, anhte gaw sak hkrung ra ai, shi a matsun ga hku na anhte gaw hkan nang hkan sa ra ai hpe e, ndai Chyum daw kaw na ga shadawn ni hta sharin la lu ai hku re. Ndai kaw e, anhte hku na e, Karai Kasang hpe gaw kam ai, rai timung, shi a up hkang ai npu hta e asak n hkrung ai rai yang gaw, anhte gaw hpa hte bung nga ta nga jang, nat ni Karai Kasang hpe kam ai zawn e, hkrit gari let kam ai zawn e, dai zawn re maga de du wa lam, du wa mai ai lam hpe mung, ndai Chyum daw hta sharin da ai hku re ai. Ndai kaw e, anhte kamsham ai hta tatut sak hkrung lam hta gara hku na madun dan lu a ta? Masha langai ngai hpe anhte ni kaja wa nan, shi a ra kadawn nga lam ni hpe mu nna, kaja wa nan hkam sha lawm ai hte e, hkam sha ai rai yang e, anhte ni gaw tatut hta e, dai masha wa a kadawn nga ai lam, ra ai lam ni hpe anhte ni gaw karum shingtau ai lam galaw dan lu ai, galaw dan, galaw mai nga ai hku re ai. Masha langai ngai hpe tsawra ai nga jang mung, n-gup kaga hte sha tsawra ai hku n re sha, tatut hku nna e anhte ni gaw madun dan ra ai. Dinghku langai ngai hta tinang madu jan madu wa hpe tsawra ai ngu ai tsun ai shaloi, ga shadawn madu wa hku na madu jan hpe tsawra ai nga jang, shi a ndai n-gup hku na tsun da ai lam gaw jahkring sha rai nga i, rai timung, tatut hta e madu jan wa hpe e galaw ai magam bungli ni hta karum shingtau ai lam e, dai zawn re tatut galaw dan wa ten hta she, nang madu wa na tsawra myit gaw, dai kaw she anhte madu jan wa gaw mu mada hkam sha lu ai re. E, dai zawn sha, anhte langai hkrai na asak hkrung lam hta, anhte hkawm sa ahkying ten hta, anhte kamsham sai nga, langai kamsham sai ni re hte maren, dai makam hta anhte ni gaw hkawm sa na, ngut ai hpang, anhte makam hpe tatut hta anhte ni, anhte madun dan ai lam ni hpe anhte ni galaw ra hku re. Ndai zawn rai, anhte ni makam hta hkawm sa na tatut galaw dan lu wa ahkying ten hta e, anhte langai hkrai na asak hkrung lam hta e, Karai Kasang a lam woi ai lam, lanu lahku ai lam, Karai Kasang a bau maka lam hpe grau na hkam sha wa ai shaloi, anhte na makam gaw grau na rawt galu kaba wa ai. Hta n-ga anhte ni Karai Kasang a tsawra myit, Karai Kasang a shaman ai lam, Karai Kasang a bau maka lam hpe anhte ni langai hkrai hkam sha ai zawn, masha wa hpe e bai madun dan ai, masha wa hpe bai pawn ba ahkying ten hta, anhte na makau grup yin, anhte a wuhpung wuhpawng mung galu kaba wa ai hku re. Dai shaloi gaw, anhte kamsham ai masha ni law htam wa ai hte grau nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung lu ai wuhpung wuhpawng, Karai Kasang up hkang ai, Karai Kasang a chyeju hpring ai wuhpung wuhpawng hpe anhte ni gaw gaw gap lu na re ngu na, ndai mungga hpe e n-gun jaw dat ai hku re law. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.